Pinabaliwan ni Governor Matthew Marcos Manotok iti Department of Public Works and Highways wenno DPWH ti plano para iti DOME ti Kapitolyo Probinsyal. Inugot na ang manadael iti buya ti Kapitolyo Probinsyal ti DOME ang naaramid ti umuno na agundaway. Inpalgak na apara kenkwana ket saan na napintas ti naaramid nga orihinal a plano. Nupay kasta, inbatad na nga iti agdama ket naurnusen ti plano adan iti direksyon ken inaprobaran na ti baro a plano. Mainaig ti daytoy mangnamnamat ti gobernador nga ipatungpalin ti DPWH ti baro nga plano ket mayasublisar ken makompleto iti nasa o pasilidad iti kabaitan a panawen. Inay na malaksid iti Capital Expansion Building ket naigit pa iti panaka-koordinar na iti DPWH para iti pakanakailisto kadagiti nagdumapay a proyekto ti probinsya. Remarmiten digiti duwa nga simbolo daytoy ket Shield of the North wenno Flight of Legacy. Agpanarayto digiti duwa nga disenyo ket maamanto iti sumarsaruno nga aldaw. Damag manipod iti Kapitolyo Probinsyal para iti IFM News, Idol Bernard Ver, Tatak RMN.